Early on in our preparation twice and we played against Monaghan once early on in the year. On the three occasions, we were beaten on the three occasions, but I felt that the Cork team had a lot more potential, that their forwards were working better as a unit. They're not relying as much on Larry Tompkins. They brought in, as Mick says, Mick McCarthy and Paul McGrath. They're very good forwards, with Dave Barry in there and Denny Allen putting away the scores. They'll be formidable opposition for any defence. And from that point of view, I think that they're a little bit stronger up front than Monaghan are. Added to that, the unsettled effect that the two absentees have on the Monaghan team today, I think that Cork will just about shade it. Fine, thank you, Paul. We'll talk about that again. Ach anois téimid ar ais go dtí cluiche leathcheannais peil mionúr Ciarraí in aghaidh Tyrone, seo chugaibh Mícheál Ó Sé leis an dara leath. Go raibh míle maith agat, Jim, agus 100,000 fáilte romhaibh thar n-ais. Agus mar a bhí Paul Early agus Mick O'Dwyer ansin, beidh a ndóthain mór le déanamh ag Ciarraí sa tarna leath, iad ag imirt in aghaidh na gaoithe. Tír Eoghain agus trí cúilíní, iad trí cúilíní chun deiridh, ach is beag an bhearna í sin mar tá an ghaoth an-láidir ar fad anseo i bPáirc an Chrócaigh agus Tír Eoghain thánadar ar ais sa chluiche an-thréan ar fad a deirim le deireadh an chéad leath. An chaid caite in airde arís agus an tarna leath ar siúl agus seo chugainn Tír Eoghain ar an ionsaí ansan gan aon mhoill in aon chor. Breandán Mac an tSearraigh buailte isteach aige siúd go dtí Barra Mac Fhinn. Mac Fhinn agus é rómhaith. Niall Ó Sairbhís ag gabháil isteach, calaois déanta air agus beidh deis aige Tír Eoghain ar an gcéad scór a fháil sa tarna leath ón gcic saor seo. Peadar Ó Ceannabháin, a d'imir an-mhaith ar fad i gCraobh Uladh. Bhí sé ag imirt sa líne lántosach i gCraobh Uladh, é amuigh ar an gcliathán anois ó Chumann Naomh Ciarán agus bonn uile Éireann aige le Gairmscoil Thír Eoghain. Buailte go hard go cruinn aige agus anois níl ach dhá chúilín idir na foirne. Peadar Ó Ceannabháin agus beidh sé ana-shásta leis an iarracht san, an chéad iarracht uaidh agus, bhuel, díreach mar a bhí i gCraobh Uladh, tá sé ag imirt istigh sa chúinne anois, tá sé aistrithe isteach sa chúinne agus Marcas Ó Raifeartaigh tagaithe amach go dtí an gcliathán agus an t-athrú san déanta anois ag Tír Eoghain sa tarna leath. Peadar Ó Ceannabháin imithe isteach go dtí an gcúinne agus Marcas Ó Raifeartaigh tagaithe amach go dtí an gcliathán. Agus anois seo chugainn Peadar Ó Laoire, an ghaoth ag breith air agus sáraithe go deas ansan ag Tír Eoghain. Ag dul go dtí Breandán Mac an tSearraigh lena chiotóig. Isteach i dtreo imeall na cearnóige agus sáraithe istigh go deas. Ag iarraidh í a bhualadh isteach anois, Brian Ó Dálaigh. Agus rómhaith as úd Seán Breandán Ó Briain. Ardchluiche á imirt aige Seán Breandán Ó Briain anseo i bPáirc an Chrócaigh. Bhí sé ar fheabhas ar fad sa chéad leath agus an tarna leath é tosnaithe go maith agus focal ag an moltóir ansan le Adrian Mac Coise. N'fheadar liom an bhfuil a ainm curtha sa leabhar aige ach seo chugainn Seán Breandán Ó Briain buailte amach i lár slí, Fiontán Mórás titithe ar an dtalamh agus éirithe lena chiotóig isteach i lár slí, Liam Ó Súilleabháin, 45 méadar amach ón gcúl, tabhairt na caide leis isteach. Pól Ó Géibheannaigh ag lorg na caide, é féin á bualadh lena chiotóg agus ó, buailte go holc aige. Bhuel, ní raibh aon drochiarracht uaidh, an ghaoth ag breith uirthi. Liam Ó Súilleabháin, ghaibh sé go deas í agus thug sé leis go deas isteach í, ainneoin cúpla cúlaí a bheith timpeall air ach ní raibh an t-ádh leis an taobh. Cathal Ó Blinn, amach go dtí lár na páirce agus fachta amuigh ansan aige Éamonn de Staic isteach go dtí Colm Ó Géibheannaigh. Ó Géibheannaigh agus cor coise curtha fé Cholm Ó Géibheannaigh ag gabháil isteach, mar sin cic saor atá ann do Chiarraí. Pádraig Ó Laoide a thógfaidh an ceann seo. Mac do mhic a bhí ag imirt le sinsir na Gaillimhe sna caogaidí. Isteach i dtreo imeall na cearnóige. Seans aige an Súilleabhánach. Buailte isteach go dtí Dáithí Ó Fearaíl, imeall na cearnóige. Amach go dtí Dónal Ó Cathail ach sáraithe gan aon róstró istigh ansan aige Conchúr Mac Giolla Duibh. Glanta amach aige siúd go dtí Mac Fhinn. Mac Fhinn ar an dtalamh agus ag teacht i gcabhair air Breandán Mac an tSearraigh. Lena chiotóig. An ghaoth á breith léi, Uinseann Mac an Ridire á bualadh go deas ansan go dtí Liam Ó Flaithearta. Liam Ó Flaithearta i dtreo an taobh líne, imithe amach thairis an dtaobh líne, ainneoin díchill Phádraig Uí Laoide ansan agus mar sin cic taobh líne atá ann do Thír Eoghain agus Ardán Uí Ógáin ansan agus é lán go maith ach ní dóigh liom go bhfuil oiread daoine anso agus a bhí Dé Domhnaigh seo imigh tharainn. Cím go bhfuil cuid mhaith áiteanna folamh anso i bPáirc an Chrócaigh, cuid mhaith suíocháin agus gan éileamh orthu. Cristóir Ó Fallúin buailte isteach aige siúd go dtí Peadar Ó Ceannabháin atá istigh sa chúinne anois. Gabháil leis isteach agus calaois déanta ansan air aige Pádraig Ó Laoide agus mar sin. Deis eile scórála tugtha aige siúd do Thír Eoghain agus cím go bhfuil Éamonn de Staic gortaithe amuigh i lár páirce do Chiarraí agus Séamus Mac Gearailt agus cóir leighis á chur aige air. Má thá aon leigheas ag an nGearaltach, n'fheadarsa liom an bhfuil, an maor, an moltóir ag rá leis an nGearaltach piocadh leis amach ón bpáirc agus é sin á dhéanamh anois aige. Peadar Ó Ceannabháin a thógfaidh an cic saor agus an ghaoth ag breith ar an gcaid agus é ag séideadh na caide uaidh. An moltóir ag rá leis an gCeannabhánach í a shocrú an athuair, sin iadsan arís é, Éamonn de Staic agus coiscéim bhacaíl ann. Peadar Ó Ceannabháin a thógfaidh an ceann so agus tabharfaidh sé fé scór. Buailte go gleoite aige isteach i dtreo an chúil go hard thairis an dtrasnán. Tar éis 5 neomataí imeartha, níl anois ach an bhearna is lú idir na foirne, aon chúilín amháin eatarthu. Ciarraí agus gan iad ach cúilín amháin chun cinn agus iad ag imirt in aghaidh na gaoithe sa tarna leath agus cóir láidir ghaoithe ag Tír Eoghain sa tarna leath. Buailte go maith aige Peadar Ó Laoire i dtreo lár na páirce agus calaois déanta ar Fhiontán Ághas amuigh i lár an ghoirt. Greim scrogaill ansan air agus níor thaitin sé sin le Fiontán. An fheadóg séidte ag an moltóir 70 méadar amach óna chúl féinig agus ba mhaith an chic amach í. Insíonn Mac a' Ridire go bhfuil bonn craoibhe aige, bonn craoibhe Chiarraí Thiar aige, bearna 12 bhliain ar fhichid ansan roimis sin, sula mbuaigh Abha na Scáil í go dtí i mbliana, buailte isteach go dtí Pádraig Ó Laoid, lena chiotóg, isteach i dtreo an chúinne, Liam Ó Súilleabháin agus é ag comhrac le Emilyn Mac Cathail. Emilyn Mac Cathail rómhaith ach an chaid tugtha amach thairis an líne cúil ag Emilyn Mac Cathail, mar sin cic 5 mhéadar is 40 a bheidh ann do Chiarraí. Agus Éamonn de Staic ag socrú na caide seo dhó féin, is ait liom é mar bhí coiscéim bhacaíl ó chianaibh ann. Tá sé chun an cic saor seo a thógaint taobh istigh den líne 5 mhéadar is 40 anois. Caithfidh sé í siúd a thabhairt amach. An maor agus an moltóir agus iad ar fad anuas i bhflach air. Agus anois curtha anuas ar an líne aige. Éamonn de Staic ó Bharr Sheáin, buailte isteach i dtreo lár slí aige, Fiontán Ághas a léimigh, greamú na caide go deas. Buailte isteach, buailte isteach go holc, sáraithe ag Conchúr Mac Giolla Duibh agus glanta amach i dtreo an taobh líne agus Breandán Mac an tSearraigh ag dul i dtreo na caide, fachta aige Mac an tSearraigh agus calaois déanta aige Pádraig Ó Laoide air. Cic saor á thabhairt ag an moltóir ansan do Thír Eoghain. Breandán Mac Searraigh ar deineadh an chalaois air. Fiach Ó Doibhlin, buailte aige siúd. Liam Ó Flaithearta á bualadh go dtí Pádraig Ó Laoide lena chiotóg trasna na páirce go dtí Seán Ó Súilleabháin ar an dtaobh eile den bpáirc. Á bualadh isteach go dtí Liam Ó Súilleabháin. Liam agus é sin déanta go deas aige. An dtabharfaidh sé isteach anois í? Buailte go dtí Fiontán Ághas, go dtí Dáithí Ó Fearaíl. Dáithí, tabharfaidh sé fé scór. Ó, sáraithe go gleoite ansan agus sáraithe go calaoiseach a deir an moltóir, Adrian Mac Giolla Phádraig. Bhuel, n'fheadar liom cad a dhein sé. Nó an ndein sé aon ní as an slí? Ach an moltóir ar aon nós agus cic saor á thabhairt aige do Chiarraí. 20 méadar nó mar sin amach ón gcúl, Pádraig Ó Laoide. Deis aige siúd an bhearna a mhéadú. Buailte go hard agus go cruinn aige Liam Ó Súilleabháin, Liam a dhein é, Liam Ó Súilleabháin agus mar sin an chéad scór sa tarna leath aimsithe aige Ciarraí, aimsithe aige Liam Ó Súilleabháin agus Liam dar ndóigh ghnóthaigh sé cúilín ana-dheas ar fad díreach roimis leath ama ón gcliathán clé ach an ceann san ó lár slí buailte thairis an dtrasnán aige. 8 neomataí imeartha imithe agus dhá chúilín idir na foirne babhta amháin eile ach gan aon lagú ar an ngaoth i bPáirc an Chrócaigh. Cathal Ó Blí, Fiontán Ághas ag dul i dtreo na caide. Ana-thréan agus ana-bhalcaire fir é seo buailte go híseal aige go dtí Dáithí Ó Fearaíl ó Abha na Scáil ach bainte dho siúd agus bainte dho go maith agus ag teacht amach leis an gcaid ansan tá Pól Ó Donaíl ag cur coise curtha fé Phól. An fheadóg séidte ag an moltóir agus cic saor á thabhairt aige d'Antaine Mac Fhinn. Antaine agus dhein sé cúpla ruathar sa chéad leath agus chuir sé Tír Eoghain ar an ionsaí, cóir na gaoithe anois aige agus dar ndóigh cuirfidh an cic saor so ar an ionsaí iad chomh maith. Tuirlingt 40 méadar nó mar sin amach ón gcúl agus sáraithe go deas aige Seán Breathnach. Calaois déanta siúd agus mar sin cic saor gnóthaithe aige do Chiarraí agus Uinseann Mac an Ridire ó Abha na Scáil a thógfaidh an ceann seo. Taobh amuigh den líne 45 méadar. Ceann san buailte go maith aige agus fachta go deas aige Adrian Mac Giolla Phádraig do Thír Eoghain, buailte isteach i dtreo Lár Slí aige. Ach seo chugainn Éamonn de Staic. Colm Ó Géibheannaigh ag rith i dtreo na caide anois. Fachta aige Colm ón nDaingean. Bonn sraithe Chiarraí Thiar aige seo agus ana-chraobh na Mumhan aige. Buailte amach go dtí Pádraig Ó Laoid, go dtí Ó Géibheannaigh agus calaois déanta aige siúd, a deir an moltóir. An fheadóg séidte ag an moltóir agus cic saor á thabhairt aige do Thír Eoghain. Suas le 10 mhéadar is 20 nó mar sin amach óna gcúl féinig, Fiach Ó Doibhlin a thógfaidh an ceann seo. Buailte aige Fiach isteach i dtreo lár slí agus caid sleamhnaithe ansan ó Adrian Mac Giolla Phádraig ach gan í curtha i bhfearas chuige ag Ciarraí agus seo chugainn arís Criostóir Ó Fallúin agus Tír Eoghain buailte isteach i dtreo lár slí aige Barra Mac Fhinn ag comhrac istigh. Barra Mac Fhinn agus é ag fáil an lae is fearr ar Ó Sabhaois. Buailte amach aige siúd go dtí Éamonn Mac Cafraidh, Mac Cafraidh go hard go cruinn thairis an dtrasnán. Aon chúilín amháin atá idir na foirne anois. Éamonn Mac Cafraidh a dhein é sin, atá ag imirt ar an ndaichead slat ó Chumann Naomh Ciaráin agus fear a d'imir le Gairmscoileanna Thír Eoghain níos túisce i mbliana nuair a bhuadar Craobh na hÉireann. Deis eile ansan air agus dob é Barra Mac Fhinn a dhein an obair ar fad. Bhuaigh sé go neafaiseach istigh ar Niall Ó Sabhaois agus pas deas amach go dtí Éamonn Ó Cafraidh thairis an dtrasnán. An chaid anois amuigh i lár an ghoirt agus fachta go gleoite san aer aige Adrian Mac Giolla Phádraig. Isteach arís ansan go dtí Barra Mac Fhinn ach calaois déanta ar Bharra Mac Fhinn agus, bhuel, an moltóir ana-dhian ansan, dar liomsa, ar Niall Ó Sabhaois. Bhí an bheirt acu ag dul ar thóir na caide agus bhuail Barra Mac Fhinn lena láimh í ach an fheadóg séidte ag an moltóir agus cic saor á thabhairt aige do Thír Eoghain. Cruinn díreach taobh amuigh den líne 13 mhéadar, 15 mhéadar nó mar sin amach agus seo chugainn Peadar Ó Ceannabháin. Go hard, go cruinn don gcéad uair sa chluiche tá na foirne ar comhscór. 11 nóiméad imeartha imithe agus Tír Eoghain agus iad ar comhtharrac le Ciarraí beidh siad ana-shásta ar fad anois 12 nóiméad imeartha imithe sa tarna leath agus cóir na gaoithe acu as so go deireadh agus mar sin ba chóir go gcabhródh sé sin go mór leo. Iad ar comhtharrac anois gan faic in aon chor eatarthu. Sé cúilíní ón dtaobh. Peadar Ó Laoire. Brú na caide an athuair. Agus anois a bheidh an triail ar Chiarraí, dar ndóigh sna 20 nóimeataí deireanacha in aghaidh Chorcaí ab fhearr a d'imríodar ach ní raibh aon ghaoth láidir ina gcoinnibh an uair sin agus seo chugainn anois Seán Breandán Ó Briain, duine dos na cúlaithe is fearr atá ar an bpáirc inniu acu ach buailte amach thairis an dtaobh líne aige siúd thall ar an dtaobh eile den bpáirc agus tabharfaidh sé deis d'Emmeline Mac Cathail ar Thír Eoghain a chur ar an ionsaí. 10 mhéadar is 20 nó mar sin amach óna chúl féin fé bhun Ardán Uí Chasóig. Buailte isteach i lár slí aige agus fachta aige Breandán Ó Searraigh i lár páirce lena chiotóg isteach i lár slí. Sin Mac an Ridire go dtí Liam Ó Flaithearta. Ó Flaithearta agus é á bhualadh amach ar an bhfearas. Buailte amach go dtí lár an ghoirt. Colm Ó Géibheannaigh, comhrac agus is deas mar a dhein sé é sin. Bhuail sé go deas ar Fhiach Ó Doibhlin, calaois déanta air agus cic saor gnóthaithe aige Colm do Chiarraí. Diarmuid de Staic á bualadh go dtí Liam Ó Flaithearta. Ó Flaitheartach á bualadh anonn go dtí Dónal Ó Cathail. Ó Cathail isteach i lár slí. Sáraithe istigh gan aon róstró in aon chor aige Conchúr Mac Giolla Duibh. Ach seo chugainn Colm Ó Géibheannaigh lena chiotóg go dtí Pádraig Ó Laoid. Ó Laoid agus beirt air. Isteach go dtí Liam Ó Flaithearta. Deis ag an bhFlaitheartach go hard agus ó, ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise. Liam Rua Ó Flaithearta ansan a rith isteach agus bhí seans maith ansan aige ar chúilín a dh'fháil, ainneoin gur ag imirt sa líne leathchúil atá sé le Ciarraí. Bhí lúidín a choise siúd briste i gCraobh na Mumhan agus ó Bhaile Dhonnchú é agus é tagaithe chuige féin anois ag imirt le Coláiste Naomh Mícheál Lios Tuathail. Calaois déanta amuigh i lár an ghoirt ar Éamonn de Staic agus mar sin cic saor eile gnóthaithe ag Ciarraí. 16 neomat imeartha imithe agus iad ag teacht chucu féin ábhairín agus iad ag comhrac níos fearr in aghaidh na gaoithe ná mar a bhíodar le cóir na gaoithe sa chéad leath ach na foirne ar comhscór. Buailte ag Dónal Ó Cathail. Agus beirt ó Thír Eoghain ann, gan aon róstró in aon chor ansan. Ó Donnaíle, go dtí lár na páirce, thairis lár na páirce. Agus Peadar Ó Ceannabháin ag dul i dtreo na caide, fachta go deas aige, 5 méadar is 40 ag tabhairt na caide leis. Adrian Mac Coise á lorg air. Buailte isteach aige go dtí Brian Ó Dálaigh. Ó Dálaigh go hard agus don gcéad uair sa chluiche tá Tír Eoghain imithe chun tosaigh. Agus, bhuel, ríméad an domhain ansan orthu. Ana-shásta go deo leo féin. Canathaobh ná beidís? Tá 14 neomataí imeartha imithe agus iad chun cinn don gcéad uair sa chluiche. Brian Ó Dálaigh a ghnóthaigh an ceann san agus é ana-lúcháireach. Pas deas fachta ansan aige ó Pheadar Ó Ceannabháin, é rith isteach go deas agus Brian buailte go cruinn thairis an dtrasnán aige. Fintán Áth buailte air ag Adrian Mac Giolla Phádraig. Seo chugainn Antaine Mac Fhinn, buailte isteach aige siúd ach sáraithe istigh agus sáraithe go maith ansan agus glanta amach ag Seán Breathnach go dtí Dáithí Ó Fearaíl ar an taobh eile den bpáirc ag tabhairt na caide leis isteach 13 mhéadar nó mar sin go dtí Colm Ó Géibheannaigh. Colm Ó Géibheannaigh agus beirt triúr timpeall air, calaois déanta ag Fiach Ó Doibhlin air agus mar sin deis ag Ciarraí, b'fhéidir, ar dhul ar chomhtharrac arís le Tír Eoghain. Níl eatarthu ach an t-aon chúilín amháin, Liam Ó Súilleabháin, a ghnóthaigh pointí deasa sa chéad leath agus cúilín ó chianaibhín do Chiarraí chomh maith, an t-aon chúilín a dh'aimsíodar sa tarna leath. Deis aige siúd anois an cúl a chur ar comhscór. Buailte, buaileann sé an polla agus téann sé thairis an dtrasnán. Roinnt den ádh ansan le Liam Ó Súilleabháin ach beidh sé sásta leis an gceann san. Gaoth láidir 'na choinne dar ndóigh ach. Bhuail an chaid sin an polla agus chuaigh sí ar an dtaobh ceart. Mar sin, 7 gcúilíní ón dtaobh, iad ar comhtharrac, gan gáinne eatarthu, gan faic in aon chor eatarthu, agus 15 neomataí fágtha gan eatarthu mar a déarfá ach an ghaoth láidir atá ag séideadh anso i bPáirc an Chrócaigh. Deas mar a dhein Pádraig Ó Laoire é sin agus ceansaithe go deas aige, 5 mhéadar is 40 amach ón gcúl, é go mór fé bhrú. Dáithí Ó Fearaíl agus teipthe air siúd ach seo chugainn Criostóir Ó Fallúin. Criostóir Ó Fallúin do Thír Eoghain, buailte isteach i lár slí aige agus á greamú istigh agus á greamú go maith an babhta san. Seán Breandán Ó Briain buailte amach aige siúd thairis an dtaobhlíne. Agus mar sin cic sleasa atá ann do Thír Eoghain. 60 méadar nó mar sin amach ón gcúl, buailte isteach i dtreo lár slí agus Niall Ó Saibhís ag léimeadh. Seán Breandán Ó Briain á bualadh go dtí Seán Ó Súilleabháin, fé bhrú ag Pól Ó Donnaíle agus calaois déanta ag Pól Ó Donnaíle ar Sheán Ó Súilleabháin agus mar sin cic saor atá ann do Chiarraí. 5 mhéadar is leathchéad nó mar sin amach óna gcúl féinig. Seán Breandán Ó Briain. An-chóngarach don dtaobhlíne. Agus calaois déanta ansan, cic saor á thabhairt ag an moltóir do Chiarraí, calaois déanta ar Sheán Ó Súilleabháin a deir sé. An Súilleabhánach ag comhrac an babhta san agus é ar an dtalamh agus calaois déanta ag Pól Ó Donnaíle air. Mar sin, cic saor gnóthaithe aige do Chiarraí taobh amuigh den líne 5 mhéadar is 40. Agus Éamonn de Stac chun an ceann so a thógaint. 13 neomataí fágtha sa chluiche. Agus. Gan faic in aon chor eatarthu. Éamonn de Stac ó Mhaigh Mheáin. Dar ndóigh ní hé seo an chéad Stacach ó Mhaigh Mheáin a bhí ag imirt le Ciarraí. Buailte isteach i dtreo lár slí aige. Agus imithe thairis an líne ar fóraoil ansan. Iarracht Éamainn imithe rófhada ar thaobh na láimhe clé agus teip ar Dháithí Ó Fearaíl an chaid sin a cheansú. Mar sin, cic amach a bheidh ann do Thír Eoghain. An imirt neamhanamúil a dhóthain agus stracaithe a dhóthain ach is dócha an ghaoth i lucht na himeartha agus seo chugainn Adrian Mac Giolla Phádraig ag bualadh na caide isteach go dtí Éamonn Mac Cafraidh.